Ko te tūranga tumuaki o te Kīngitanga e kawea nei e Ānaru Tāmihana i tēnei wā nei, he tūranga tāukiuki i whakaarahia ake ai e tōna tupuna e Wiremu Tāmihana i te tau 1856, arā i te whakawahinga o Kīngi Pōtatau. I whakahōnore te Kuini i a Tāmihana ki te tohu āpiha i te rangi nei. He tumuaki whakaiti, he tumuaki wahangū. Tēnei tumuaki, he mea hūmāria, he mea tino whakaiti ana i te taha o te Kīngi. Karakau he kōrero, karakau he raru, engari ko tāna mahi i ēnei rangi tonu kia noho wahangū i te taha o te Kīngi. Ko te tumuaki kei te taunaki tonu i a Kingi Tūheitia ki ngā hui nui whakaharahara o te Kīngitanga ki te motu, nō Ngāti Haua Tainui waka a Ānaru Tamehana. Tino hōnore tērā ki, ehara ki a mātou anake te whānau, engari he hōnore mō te iwi, ā, He honore tenei i te mea e mōhio ana pai au ki tōna mahi, he tino mahi uaua tērā ki te tū hei tuma, tumuaki mō te iwi. He kaimahi hāpori o mua mō te pani me te rawakore ki roto o Kirikiriroa, ko ia te ūpoko rangatira o Ngāti Hauā. He mea mīharo tāku nei, tēnei honore i tau mai ki runga ki te Ki te tumuaki me kī rā, ko te kaiwhakawāhi kī. Ā, tāku kōrero ki tana whare i te ata nei, mō tēnei, tēnei hōnore, āe rō hoki, he mea whakamā tā te tumuaki. Ā, nō te mea, ko tāna mahi, he mahi pēnā ki ana tupuna, mai i te wā i a Wiremu Tamehana mā, i a, i a Tupu Taingakawa mā, heke iho mai ki runga ki a ia i te rā nei. Tāna mahi mō tana iwi, ehara he aroha noa iho, engari koinā tāna, koinā ana tohu ana tūpuna mātua, ki te manaaki, ki te tiaki i, i te iwi, i te taha o tō tātou Kīngi. Kāore e hiahiatia ana e te tumuaki kia whakanui i a ia anō, engari kia tukuna te hōnore ki runga i tōna iwi, me tana urupare kia hohou te whakaiti. Pōtaka Maipi, Te Karere.